Water se payo ka water. Pinitik sa manirok lang na tong ko abot lang mo thang sinayaro. Sagwate ka bang bahay kyang para thangnai detini sai maliya wati phaimas na gadi tamsak phaike hopung wati wngkha kire tamno moto ke ha tong thok bai ka tabo kire ang phaikya fungka ham tawoke fungai kya ang agulini phaimani 2 din pore sang o blog rock start khaijago wati phaiman bagwi khlaijakliya asek hangkai tabuk ang bisna rok thamok bai nai se alka samung rong nai mamu songna rok amti rokta hangkai o rizai hang chu sumya bomang sumu kasang jau bokhai angkam suk thandan dina phana angkai fan nango koloma bagwi tungplama bagwi angkai abono tabuk ang omo khlai bai nai mamui songsinai ta hangkai norok saimang kana ang agulini phaikya tongjakha 5 din rok su tongjakhna hangkai tabuk parawon sokpaima bo balo khado hangkai afro wati rok ungrinai ang blog rok khaijakliya watimang tini sikisa phailiya mia bo phailiya hangkai tofana sal hangkai kisa amti mogui tongta sal hamya kaya yang sikimo bo maar ke phaike poyang kisa mise yang bukhna sikimo hangkai 14 jon arok theke takte da dead body mang hasido hangkai tini ni samu tini hangkai tam songnai saisime ko mui rok bwsak kwbang songnam songlia ta ke kwbang songke kwbang jajago aban bagwi ang songlia mui mungsarong songjago gai horo hangkang mai saliya horo hangkang ata se khaijo sinai lep ni siksa oi thunai ta bwsak hilikma marang suka ke abono ulote bsi bwsak hiliga nani nai ang mai kom masa sinai amse miya horo sida asong ka ang to a thokjak bla ke asongo hangkai lai phangu do khayo thok mani cha suka ta na cha suka bwsai maliya ke ba horo bwsak hilik suka ta kabon tinin simin ka horo mai salia ngai tabuk nagena tam songjak nai khaklu tongkwa khaklu no da akran be songi runa kha handong mia bo khaklu na akran be songu thoksuka ngai tabuk songrana water se phayo ka water tam wngkha tini ang blog khainani hintong mani asang mas ma khaigla tini cricket tongpu Australia by India ni hingkai cricket hingkai to nai thokjago hingkai ban mobile nai na ta mobile ma tang yang thong cricket tongman di nong hangkai bo bini kam payasini ang blog ma pai ni ta pai ma hangkai last blog ko norok baksa singbayo o ani manai a doctor khainai bo father porna thangni rimani aro ni asol manai da hani singbayo baksa borok subscriber katal rok na saimen yabon bagai bo ani moi ni basajak ani moi gotoni basajak jeng emne ka jeng ekdom real sister hekeno tong layo mane tam hinai real sister rok phano se omti ke tonglaya na asuk ke kathalai jengke ekdom kathalai sugu jeng cherai ni simino angko tam hinai cherai ni simino jeng amti ke tongai phailayo
hangkai belai kheno tam hinai norong ni comment mangkha ani manai no belai kheno chaja gunai je bobai personally malai ne rok borok comment khaiga bo onne no kaham ekdom tam hinai bini kok samarok jotono mane understanding ta jotono bujiu hangkai care bo khaisu go care ekdom caring sister si bo hangkai abuna tabuk bo hakchalo sogoi kha abun bagi kisa mane mo mama laiglak tabuk abun bagi kisa aram nangjagli ata tophan tam khaine bo porina to nangnai bilena hangkai pori phaiga thungta hangkai to bo chuti rok manana hangkai tabuk emne ke bo 4 days ni bagi phai dong tini no phai dong se sokpai khana hangkai taisa thangpene bini teksa mani rok langjana tongkho abo tlangai bo thangsina aro hangkai tini suda sokpaina sidoan ro sokpaina phan tongo bini ayang quarter ni bini mani rok teksa tlang tei bo habai pan thanga tongo ta hangkai abono te bufurum malai sinai aram nangyanggo amteke close borok rok amteke haksalot hangkang ke hayada ang khamte haying jakta hangkai ang khaklu songai paikha tei miani mui tongbai ku kisa misa abati rok tongku hangkai laifangu rok tongku laifangu rok thokjak tikha mia angko moso thike nang tikha paikini hangkai moso bo o chini bari ni bla hangkai thokta bari ni moso ba yobu yogo hangkai tabuk bo rubber butei thumna thango watei phaina ni nai tong bla hangkai ma thangata so tini ke ang kolom jaglia tini salka hamno te karen bo phul tong abon bagai aram nakha amo hangkai protein powder doctor nungdihne ana suggest khayo mo na cherai ni brain develop khayo hangkai of protein immunity te good health ni bagai kaham gabon bagai ang chocolate flavor ni rohru nungi nai khawaisa hangke omokai ata ango ata tini horni simi chanai iko omo bai songi chanai tabo ke horo kuno khaina karen ka bang skin care khai to mata face pack rok phulei nai makhang tiksa clean rok dang no moila rok da kak no nei phul tong mata sidar soka